Langkai Langso along nelitum kevang, nelitum gari adang phli pusitame son moen aso et. Tovar chelang, tovar khai nu ajoine. A videos ta nelitum along do, nelitum video ta nangselam la. Halaso tovar khai nu ajoine, moen aso et lo, gari humni chevan ta hala gari anta aduk jang plung. Gat atovar ta kecharche. Anpin anpin. Lasi labang isi ning duk meme ma, pusi matha. Langso ta kalilang, neli colleagues atum, Central Committee pen neli colleagues atum, non vang-ik bomlang. Non laso news ilitum chingki bom alam ta nelitum. Non ta alangtum konat do nanglelo ne, nanglelelo ne, lata nelitum chibirta longle. Labang ke kopilo, network ave ajoine lo. Neli mo pen chakol chokol-ik bomlo, network ave, nanglitum ta theklong-ik dak. Jo, non ta zero network. Nanglitum ta theklong-ik. Inghan adong Kangbura Bey arong along ingdeng throk Langkai Festival kapaman. 18 nong Lumbajong constituency kaparlo kapaphi hupnai Langkaijan mate Inghan adong Kangbura Bey arong along pathu aklam along arnisi apharman Langkai Festival Organizing Committee lapen Karbi Student Association atum pen cherap chetosi ingdeng throk Langkai Festival kapaman pon abirta nangpale. Bapthili ke-ap, kengdongdang kedong pen kekat, seranghoi kachithi, sarpemar atum sonsuri kachibung, birik losa, phak ok kecho, lun kelun kekan, lapen kaprek kaprek ason kachepate ason, bangso Langkai arong aje along padopon. Langkai Festival Organizing Committee a President Biren Kramsa pen kaningje pon ke Karbi Anglong pen Hojai Inter District Border along kedo Langkaijan Arlong Pharla Mejung ahavar along kedo prong ongdung Karbi arat atum keduk kesung jasemet tovar melang anchot kalisi mobile network haihui kave pen ajok sonsuri kesung kachetong nang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum nangtheklong ra kanghon kajinso pen Langkaijan ahavar ta Karbi akhei dolang pu kapachiniji aphansi bangso rong aje biponlo pusi alanglitum pen ningje pon. Sonsi bangso rong aje along Karbi Lo Charli Asong tiri pichunbang George Timung lapen alangli ri sangho atum sitame chetongdun pen keso kachelang ahem kave, mobile network kave, tovar, me rihing lapen kejun alang avarsai kave aputhak thekdam longsi ningduk alamthe chepaklang pon. Lapen Langkaijan arat keduk kesung alamthe do-an aphong aphong sangsedet ra Karbi Anglong Autonomous Council mate competent authority aphan approach dam nangpo. Bangso along KSA penta nangcherap nangchetongdunji pusi havar arat aphan ning parong tekang. Nelitum border area along ko-an kesung keboi, japet jahoi kedo, lapen te tovar ave, me ave, lang ave, lahai aputhak jate council asor nangchini pen lapu ta Karbi dolang mentuni pen ladak rong anghin do, halaso pachini pen halaso alangtum abang pen nangchinilo pulote nelitum aphan akerap loi mane pu nelitum Lumbajong dak Diphu headquarter adung het kedo pusitame nelitum nonpu ta nelitum media court atum kevang pusitame nelitum ta ajak ding pen kevang, tovar ave, nelitum ta thekti alonglo, lasi bihek pen nelitum lahai eson pen eson labangso Langkai Mejung ahavar kachingthurji pu laso program si nelitum la pini an ningkan throk kechok-iklo laso festival pati. Lasi lahai kadokave athepi enponsi nelitum laso pu vangbom vangbom pen pini an labangso Langkai festival ingdeng throk an nelitum pachun pon-iklo. Amukhak heri, bang ke ho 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 pu hem vang thonsi hodai delo ilitum aphan ke. Lasi hala ilitum ta ale cho-en thekji, opportunities, provisions ko-an ma kedo, la ilitum laso ahormu abang ilitum ta ale cho-en thekji. Lumbajong asor ta non ke epok angreng kor nangnelo pu a mentality abang ilitum chethap nangji. Ilitum abang laso mentality abang ilitum chethap nangji. Laso mentality tong jongsi ilitum chethap theklo pulo tangte ilitum ko-an ma government projects, government schemes, everything ta ilitum ale cho-en thekpo. Chethan ta meme. Pini neli Diphu pen kevangbom, neli colleague atum pen neli vangbom ahut ke, ta mane koson lapupo, that means just 23 kilometer away from Diphu. Di, Langkai Langso. Langkai Langso along nelitum kevang, nelitum vang gari adang phli pusitame son moen aso et. Tovar chelang, tovar khai nu ajoine. A videos ta nelitum along do, nelitum video ta nangselam la. Halaso tovar khai nu ajoine, moen aso et lo, gari humni chevan ta hala gari anta aduk jang plung. Gat atovar ta kecharche. Anpin anpin. Lasi labang isi ning duk meme ma pusi matha. Langso ta kalilang, neli colleagues atum, Central Committee pen neli colleagues atum Non vang-ik bomlang. Non laso news ilitum chingki bom alam ta ilitum. Non ta alangtum konat do nanglelo ne, nanglelelo ne, la ta nelitum chibirta longle. Labang ke kopilo, network ave ajoine le. Neli mo pen ta call chokol-ik bomlo, network ave, nanglitum ta theklongji dak. Jo, non ta zero network. Nanglitum ta theklongji. Lasi nanglitum aphan Karbi Anglong, ba Lumbajong arat, especially Lumbajong arat aphan ta, nanglitum ta approach non competent authority aphan. Patebok non. Un-an ke, bang arleng kethe atum ke, ahut pen ke aning siksak ta doji mene. Sitame ilitum ta patebok nangpo. Ilitum ta dam nangpo. Memorandum chupi dam nangpo, application chupi dam mare nangpo, bang nangpipe tik ilitum ta approach dam mare nangpo. Lake le KSA ta nangcherapdunpo. Langkai Langso along. Konat kopisi kechi nangcherapdunji ma hala bang nelitum ta un-an ke nangcherapdunpo.